난 나무랭이 상마 동마 공 첨지这系列 说的 잡지도 안드린데야 동마 리제메기 다가서 남다르디마 지슈나 섬트야송 다디나니다 리제메 남다르 나로네다 Więc najpierw chciałbym przekazać pozdrowienia Wam wszystkim. Więc myślę, że dzisiaj powinienem rozpocząć od kolejnej strofy z dobrych czynów. Myślę, że teraz kolej na piątą strofę. Piątą strofę dobrych czynów. 다링아바디 Więc piąta strofa, piąty dobry czyn. Zgodnie ze strukturą przedstawioną w komentarzu dotyczy tego, jak Micio Dorje wkroczył na ścieżkę dharmy. Ja brzmi tak. Przekonałem się, że wszyscy wysoko i nisko urodzeni muszą umrzeć, nadzy z pustymi rękoma niczym porwani przez rwącą rzekę. Kiedy o tym myślałem, jak 8 doczesnych spraw mogłoby mnie zaprzątać choćby w snach. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Uważam, że ta strofa jakby jest analogicznie, odpowiada piątej strofie pochwały bez wytchnienia szukam. Więc zgodnie z komentarzem Shomarpy, ta piąta strofa tej pochwały odnosi się do paramity szczodrości, życzliwości i pilności i tak dalej. I ona brzmi tak: zawsze pełen miłości i przyjmującego współczucia, powodowany najczystszym pragnieniem wyzwolenia, zmierzony cierpieniem i jego przyczynami, nigdy nie przestawał myśleć o nietrwałości. Jemu zanoszę od modlitwę. Więc Micio Dorje w swojej autobiografii, w jednym ze swoich tekstów tak pisał na ten temat. Pisał tak, że życie, ciało i wszystko, co posiadamy, trwają tylko chwilę. Kiedy zobaczymy, że one wszystkie jakby umierają, odchodzą szybciej niż ruch Słońca i Księżyca, to poczujemy bardzo głęboki dyskomfort. Że stracimy wszystko, co mamy, wszystkich przyjaciół, jakich mamy w tym życiu. Wszystko, na co tak ryzykując życie pracowaliśmy, nasze domy, nasze ziemie, wszystko to, co w pełni dojrzewa, w końcu pada jakby, w końcu zgodnie z prawem narodzin, starzenia się, choroby i śmierci rozpłynie się w jednej chwili.
Wielu z nas ma przyjaciół, których znamy od zawsze, tak? Od dawna. Albo bardzo długo pracowaliśmy na utrzymanie jakiegoś majątku, albo na budowę jakichś domów i tak dalej. I musimy pamiętać o tym, że to wszystko się rozpłynie. Prędzej czy później stracimy tych przyjaciół. Prędzej czy później oni nie będą już wśród nas. Wcześniej czy później będziemy musieli porzucić albo w trakcie życia, czy w trakcie śmierci porzucić to wszystko, co posiadamy. Takie Micia Dorje jakby mówi o tym, że takie jest jakby naturalne prawo samsary, że wszystko, co się rodzi, albo wszystko, co powstaje, w końcu się rozpada i znika. I głębokie zrozumienie tego prawa, tej zasady powinno wzbudzać w nas jakby takie poczucie bezsensowności zajmowania się tymi wszystkimi sprawami i przywiązywania się do nich. Bardzo często pod wpływem przeszłej karmy w tym czasie albo dlatego jakiekolwiek zdolności, czy moce, czy siłę mamy, czy czas, który mamy w tym życiu, powinniśmy spędzać głównie na myśleniu, dbaniu i rozwijaniu tego, co przyda nam się w przyszłym życiu, a nie tego, co będzie dla nas przydatne w tym życiu. I powinniśmy zaangażować się w wiele metod, które temu służą. Więc tak pisał Micio Dorje w swoich instrukcjach do historii wyzwolenia. Tak mniej więcej ten tekst jest zatytułowany. Tak jak wcześniej mówiłem o czwartym dobrym czynie, o tym, że trzeba porzucać bezsensowne rozproszenia i angażowanie się w tego rodzaju działania ciałem, mową i umysłem są po prostu wielkim marnotrawstwem. Tak o tym mówiła poprzednia strofa. Ale co to znaczy, że działania skupione na tym życiu są bezsensowne? Można to rozumieć na wiele sposobów. Na przykład, kiedy czytamy prace napisane przez guru przeszłości, w porównaniu z nimi wszystko, co robimy w tym życiu teraz, jest bezsensowne. Co to znaczy? Dlaczego tak mówimy? Dlaczego można taki wniosek wysnuć? Musimy się nad tym głęboko zastanowić. Ludzie, którzy mówią, że te działania, które teraz wykonujemy, są absolutnie bezsensowne, nie mają są bezcelowe i po prostu rozumieją nietrwałość, rozumieją to, że po tym życiu następują kolejne życia i że wszystko, co trwa w tym życiu, trwa w porównaniu z tymi wszystkimi przyszłymi życiami, jakby trwa nie dłużej niż ziewanie kota. Więc zaangażowanie się w te wszystkie działania jest naprawdę po prostu marnotrawieniem tego czasu i tego życia, które mamy. Gdy ludzie słyszą o wszystkich tych działaniach, o tym, że wykonywanie różnych działań dla dobra tego życia jest bezsensowne, to czasami mają wrażenie, że to jest tak jakby ktoś, kto jest darmozjadem, nie wiedział jak pracować, tak? Że po prostu ktoś, kto chce unikać pracy, zarabiania pieniędzy, po prostu mówi, że zarabianie pieniędzy jest bezsensowne. To tak czasami dla niektórych ludzi brzmi. Oczywiście można zrozumieć tego rodzaju postawę, bo nigdy dogłębnie nie przemyśleliśmy tego, co to tak naprawdę znaczy. Co to znaczy, że te działania są bezsensowne. Na przykład często, bo co to znaczy bezsensowne? My mówimy w naszym rozumieniu, w naszym życiu, że na przykład ta praca jest bezsensowna, bo się bardzo nią nudzę, bo ona mnie bardzo nudzi.
Więc na przykład takie działania, wtedy używamy tego słowa bezsensowne. Ale co to znaczy bezsensowne i co to znaczy nudne? Kiedy na przykład to można bardzo różnie rozumieć. Na przykład, kiedy ktoś umówiliśmy się z kimś, na przykład w Indiach, umówiliśmy się na 9:00. Na przykład elektryk miał przyjść na 9:00, tak? Już jest 9:30 i nic się nie dzieje, nikt nie przychodzi. To zaczynamy się trochę nudzić, to jesteśmy troszkę znudzeni, tak? Potem nagle już jest 10:00 i nagle nic się nie dzieje i nie tylko już jesteśmy znudzeni, ale jesteśmy już lekko podirytowani. No i dalej nic się nie dzieje. Kolejna godzina mija, już nic się nie dzieje i wtedy dochodzimy do wniosku, że dłuższe czekanie jest bezsensowne, tak? To jest dla nas bezsensowne. I to znaczy bycie znudzonym. Albo na przykład chcemy pojechać do Bodgai pociągiem. Jesteśmy w Delhi na dworcu o 3:00, ten pociąg miał odjechać o 3:00 po południu do Bodgai. Jesteśmy na stacji i czekamy 4 godziny. Nic się nie dzieje przez 4 godziny, żaden pociąg się nie pojawia. W końcu słyszymy ogłoszenie, że pociąg będzie jutro o 3:00 nad ranem na przykład. Jesteśmy znudzeni, prawda? Jesteśmy zirytowani. Więc w naszym rozumieniu to znaczy bezsensowność, tak? To znaczy bycie znużonym, to znaczy bycie, że coś jest bezsensowne. Ale istnieje inny sposób rozumienia tego słowa. Na przykład Na przykład, kiedy wykonujemy jakąś pudżę albo mamy studiować, zamiast recytować pudżę, to mnisi albo mniszki rysują sobie coś bezsensownego w notesach, albo rzucają się czymś, albo gadają ze sobą. Wówczas mistrz dyscypliny przychodzi i mówi, co wy robicie? Co wy robicie? I uderza nas tym swoim kijem, i tak? I oczywiście przestajemy to robić, ale w naszym sensie, ale w naszym umyśle nie rozumiemy, nie widzimy tego tak jak on. On twierdzi, że to, co robimy, jest bezsensowne. Ale oczywiście ci ludzie, którzy się obijają i bawią podczas pudży, nie uważają, że to jest bezsensowne, prawda? Więc to, czy coś jest bezsensowne, czy nie, zależy od punktu widzenia. To jest bardzo względne pojęcie. Podobnie, kiedy mieliśmy studiować i nagle ktoś dzwoni, więc rozmawiamy z kimś przez telefon, a nasz nauczyciel przychodzi i mówi: miałeś studiować, co ty tak bezsensownie tracisz czas? Prawda? Więc zabiera od nas telefon, ale dla nas to nie było bezsensowne, dla nas to było bardzo, bardzo interesujące ta rozmowa. A z jego punktu widzenia to była bezsensowna rozmowa. Więc tak to wygląda. Więc podobnie, kiedy spojrzymy na historię życia naszych praojców, mistrzów przeszłości, to z perspektywy ich życia, to co robimy, wszystko praktycznie co robimy, jest bezsensowne. To jest tak jakbyśmy spali przez cały dzień, jakbyśmy po prostu nic nie robili. To jest po prostu bez sensu, nie ma sensu. Tak marnować życie. Oczywiście bardzo trudno powiedzieć na przykład małemu dziecku, żeby przestało się bawić, bo to jest bezsensowne. Oczywiście dziecko tego nie rozumie, dlaczego mam się nie bawić, przecież to jest taka radocha. Więc czasami trudno jest wyjaśnić komuś, że ma nie robić jakiejś rzeczy, która sprawia mu radość, prawda? Albo sprawia mu przyjemność. Ale trzeba zrozumieć, że z pewnego punktu widzenia to jest bezsensowne.
Po prostu my, kiedy mistrzowie mówią, że to, co robimy, jest bezsensowne, a my tego nie przyjmujemy, to znaczy, że nie przyjmujemy ich punktu widzenia, my po prostu tego nie widzimy jeszcze, nie potrafimy tego zrozumieć, ale to nie znaczy, że oni nie mają racji. Więc był taki, powiem taką historię za czasów Kadampy. Było wielkich uczonych, Geshe Potoła i Geshe Ceki-Özer. I oni mieli wspólnych uczniów, tak? Znaczy mieli uczniów, którzy studiowali z jednym i drugim nauczycielem. Więc pewnego dnia uczniowie przyszli do Geshe Ceki-Özera i powiedzieli, kiedy ty nauczasz dharma, to ona to ta dharma nie trafi do nas tak mocno, jak dharma, którą naucza Potoła. Kiedy Potoła naucza, to faktycznie to wzbudza w nas pewność co do tego, czym jest dharma, co jest prawdą, a co nie jest. Wówczas Geshe Ceki-Özer pomyślał sobie, to niemożliwe, no przecież ja bardzo dobrze znam dharmę. To niemożliwe, żeby Potoła miał jakieś inne instrukcje niż ja albo jakoś studiował więcej, czy wiedział więcej, prawda? Więc żeby to sprawdzić, Geshe Ceki-Özer przyszedł na nauki Potoły, wysłuchał wszystkich nauk i faktycznie stwierdził, że rozwinęła się w nim pewna pewność. Pomyślał, dlaczego tak jest i po prostu wprost zapytał Potołę, kiedy słucham twoich nauk, dharmy, to nie jest tak, że słucham czegoś, czego bym jeszcze nie wiedział, ale spostrzegłem, że rozumiem to, co wiedziałem dużo lepiej teraz. Na czym to polega? Potoła zaś odpowiedział mu, to co mówisz jest prawdą, tak faktycznie jest. Jak mógłbym wiedzieć więcej niż ty? Mam wrażenie, że ty znasz dharmę dużo lepiej niż ja. Ale fakt, czy rozumiemy dharmę, ale myślę, że różnica polega na tym, że kiedy ja nauczam dharmę, to nakierowuję strzałę na siebie. Znaczy mówię głównie o sobie. Myślę, że to na tym polega głównie różnica i myślę, że dlatego ludzie lepiej rozumieją to, co do nich mówię. Więc jakby Potoła nie nauczał dharmy po prostu tego, co się wyuczył, nie przekazywał tego, co się wyuczył, tylko przekazywał coś, co bardzo głęboko zrozumiał, co bardzo głęboko przemyślał. Czyli coś, co wprowadził w życie, wprowadził te nauki w praktykę i mówił z własnego doświadczenia. Potoła, kiedy nauczał, cały czas zastanawiał się, czy to, co tutaj się uczy, albo to, czego ja uczę, czy to ma jakoś, czy to wpłynie na umysł, czy to pomoże nam, czy to pomoże, przyniesie pożytek naszemu umysłowi. Więc Potoła cały czas, kiedy nauczał, miał na uwadze to, czy jego nauki przyniosą uczniom pożytek, czy nie. Więc czasami słowa i wiedza jest taka sama u dwóch osób, ale kiedy jedna osoba naucza, to te nauki są nudne, a kiedy druga naucza, nie są nudne. Więc inaczej mówiąc, wszystko co robimy dla dobra tego życia,
po to tylko, żeby przynieść pożytek sobie w tym życiu, jest bezsensowne. Jeżeli inni ludzie oczywiście, kiedy słyszymy, a kiedy mistrzowie mówią, że to, co robimy, jest bezsensowne, to oczywiście nie wierzymy w to. Ale myślimy tylko o tym, jak zarobić, jak zarobić więcej pieniędzy, albo na przykład jak może lepiej kraść albo rabować, albo może lepiej prosić o pieniądze, po prostu żyć ze współczucia innych, albo może bardzo dużo ludzi cały czas jakby zjada zazdrość wobec ludzi, którzy mają wyższą pozycję od nich i tak dalej. Wielu ludzi w ten sposób patrzy z pożałowaniem na ludzi, którzy są od nich słabsi. Tak czy inaczej, praca z myślą tylko o tym życiu, o tym, żeby nam było lepiej, przyjemniej w tym życiu, jest bezsensowna. Ona przynosi nam jakiś pożytek, ale z drugiej strony przynosi bardzo wiele szkody innym. Kiedy zaś zaczniemy w czasie naszej pracy myśleć tylko o innych, o ich pożytkowi, wówczas nasza praca, cokolwiek by to było, będzie sensowna. Więc ta zazdrość jest bardzo dużą takim czymś, co nas nakręca. Ktoś kupuje sobie samochód, to my myślimy, ja kupię jeszcze lepszy samochód i tak dalej. Czasami ludzie nawet ryzykują życiem, żeby zgromadzić te wszystkie rzeczy, żeby zgromadzić bogactwo. Podobnie, kiedy nasza grupa, nasza społeczność jest szczęśliwa i ludzie są szczęśliwi, zwycięzcy, a kiedy nasi wrogowie i mówią, i wtedy myślimy sobie, dbają o nas strażnicy Dharmy, jest nam dobrze, bo dbają o nas strażnicy Dharmy. Więc bardzo nas cieszy, kiedy nasi wrogowie, czy ludzie, których nie lubimy, przeżywają jakieś nieszczęścia, ból i cierpienia i tak dalej. I wykonujemy jeszcze więcej Puja Mahakali po to, żeby niszczył naszych wrogów i tak dalej. Również dodatkowo wobec ludzi, z których nie mamy żadnego związku, bezpośredniego związku, to nie obchodzi nas, czy jest im dobrze, czy źle. Po prostu czujemy, że nie mamy żadnego związku z nimi i są dla nas obojętni. Ale Micho Dorje w ogóle tak nie myślał, w ogóle nie był po prostu inny niż zwyczajni ludzie. Naprawdę zwyczajni ludzie bardzo ciężko pracują na to, żeby zdobyć bogactwo, żeby zdobyć sławę i tak dalej. Micho Dorje w ogóle nie był tym zainteresowany. I mówił innym, tym, którzy się tym zajmują, że ich działanie nie ma sensu, że ich życie nie ma sensu. Więc kiedy Micho Dorje o tym opowiadał, mówił tym ludziom, że to, co robicie, nie ma sensu, to naprawdę wypływało z jego serca. Więc to naprawdę płynęło z jego doświadczenia. Wiele doświadczeń, których bardzo często
Micio Dorje doświadczał przeróżnych jakby ciężkich chwil, tak? Więc doskonale wiedział, jak to jest, kiedy coś złego nam się przydarza i naprawdę dbał o to, aby innym było dobrze. Zawsze dbał o to, żeby byli szczęśliwi, żeby byli zdrowi i tak dalej. Więc kiedy ludzie przychodzili do niego i mówili, że o, właśnie przegraliśmy jakiś proces sądowy, albo kiedy jest to naprawdę się tym przejmował. Kiedy pojawiał się jakiś konflikt w klasztorze, to też bardzo się tym przejmował. Prosił wszystkich, żeby pomogli jakby uspokoić ten konflikt i tak dalej. Więc ludzie przychodzili do Micio Dorje z tego rodzaju problemami i on naprawdę brał to do serca, starał się pomóc każdemu, ale też z drugiej strony widział, że kiedy ludzie mówią tylko o sobie, że są dobrzy, ale nic dobrego, nic właściwego nie czynią, wówczas też jakby nie pobłażał im, tylko mówił im, że tak nie możecie robić, bo to nie przyniesie wam nic dobrego. Micio Dorje jakby, kiedy miał wolny czas, to nie grał w piłkę, nie bawił się, albo, albo nie oglądał filmów i tak dalej. Tylko naprawdę całym jego hobby było czytanie książek, czytanie historii wielkich mistrzów, czytanie różnych pieśni i tak dalej. Inni ludzie, którzy nie rozumieli tej postawy Micio Dorje, mówili mu, wszyscy karmapowie przeszłości byli guru dla chińskich cesarzy. A ty co robisz? Ty marnujesz tę szansę. Więc, więc ci ludzie jakby mówili imię Karmapy jest znane w całym Tybecie, Chinach i Indiach. Więc powinniśmy teraz wykorzystać ten moment i zebrać ludzi w całym Tybecie i budować wiele klasztorów, kadziu i tak dalej. Jeżeli nie wykorzystamy dobrze tego momentu, to stracimy taką wielką szansę, żeby kadziu się upowszechniało, rozprzestrzeniało, rozwijało. Natomiast Micio Dorje nie był tym zainteresowany. A ludzie mówili mu, że jeżeli nie będziemy mieli choć trochę takiej świeckiej, zwyczajnej wpływów i władzy, to ludzie nie będą nas szanować. Tak, ludzie nie będą nas poważać. I bardzo szybko stracimy wpływy i tak dalej. Więc ci wszyscy doradcy jakby mówili o tym Micio Dorje i jakby krytykowali go za to, że nie robi nic w tym kierunku. A Micio Dorje odpowiadał im, a Micio Dorje mówił, to jest najgorszy sposób myślenia, jakikolwiek słyszałem w życiu. Jak to jest, że będę wielkim lamą dla wszystkich? Jak wy sobie to wyobrażacie?
Przecież to nie ma sensu, żeby chwalić się i robić wiele hałasu na swój temat po to tylko, żeby zaimponować innym. To by było tak, jakbyśmy ich oszukiwali. Albo udawać, że jesteśmy, albo mam udawać, że jestem wart szacunku i byciem nauczycielem, bycia nauczycielem wielkich cesarzy Chin. To byłoby samo oszukiwanie się. Myślę, że wszyscy ludzie bardzo szybko zrozumieją, że my tylko udajemy. Jeżeli będziemy udawać, to po prostu to prędzej czy później ludzie to zobaczą, że udajemy. Więc nie ma sensu tego robić. W Tybecie w tamtym czasie ludzie mieli mało zasługi, byli bardzo zazdrośni wobec siebie. Rywalizowali ze sobą nieustannie. Cały czas myśleli o tym, jak wzmocnić swoją pozycję, jak osłabić pozycję innych. Więc Michio Dorje nie budował żadnych klasztorów, nie wzmacniał swojej pozycji, raczej unikał tego rodzaju rzeczy i przebywał w odosobnieniu. Garcien też nie przebywał tylko w jednym miejscu, tylko podróżował z miejsca na miejsce. Więc dlaczego doszło do tego, że wielu ludzi to poruszanie się Garcienu z jednego miejsca na innych jakby wykorzystywali w ten sposób, aby rozwijać wpływ Kadziu w różnych rejonach Tybetu. I ludzie wtedy zaczęli tłumaczyć Michio Dorje, że jeżeli będziemy się przemieszczać i dalej, że jeżeli dotrzemy do tego rejonu czy do tamtego rejonu, to zdobędziemy większy wpływ, na co Michio Dorje nie mógł się zgodzić. Kiedy słuchał czegoś takiego, jeszcze bardziej chciał zatrzymać się gdzieś i po prostu gdzieś w jakimś odosobnionym miejscu medytować. Bardzo chciał po prostu porzucić Garcien i gdzieś medytować w jakimś odosobnionym miejscu. Kilka razy mówił swoim asystentom i Orszakowi, że w którymś momencie bardzo chciałbym opuścić Garcien i jak Milarepa żyć w odosobnieniu gdzieś w górach. Ale oczywiście nikt nie chciał tego słuchać i nikt nie chciał mu na to pozwolić. W Kongpo jest taki klasztor Tsuklakak, który się tam znajduje się taka jakby skarbnica karmapów. Czyli wiele różnych przedmiotów rytualnych należących do karmapów, od Dysum Khenpo do Michio Dorje i wiele innych darów, które karmapowie zebrali, właśnie w tym miejscu się było zgromadzonych. One wszystkie posągi i tak dalej, one znajdowały się w tym klasztorze. Michio Dorje przybył do tego klasztoru i zobaczył to wszystko i powiedział: nie potrzebuję. Wygląda na to, że my już jesteśmy bardzo bogaci, mamy bardzo wiele wspaniałych takich rzeczy. Dlaczego ja miałbym je teraz gromadzić? My już jesteśmy dość bogaci, mamy dość tych bogactw i wspaniałych przedmiotów, posągów i tak dalej.
Te wszystkie rzeczy jakby przysyłali karmapom królowie i cesarze Chin. Więc Micio Dorje widział to w ten sposób, że w Tybecie wszyscy ludzie są jakby opętani przez duchy. Nikt, pewni ludzie, pewni bogaci, wpływowi ludzie, tacy jak królowie i cesarze, wysyłali różne takie tego rodzaju przedmioty, czy stroje, czy szaty, po to, by nawiązać jakby dobry związek z mistrzami, z karmapami, ale ludzie jakby nie szanują tego, nie widzą tego kraju jako jeden kraj, tylko po prostu cały czas ze sobą rywalizują. Micio Dorje z tego całego jakby skarbca wyciągnął tylko jedną szatę i jedno taki kij który pomaga w chodzeniu. W Kongpo później Micio Dorje przebywał długo w Kongpo, w takim rejonie Kamu bardzo gdzie w którym rozwijało się Karmu Kagyu. I wcześniej w tych klasztorach w Kongpo panowała bardzo taka surowa dyscyplina. I ludzie mówili Micio Dorje, o kiedyś karmapowie mieli duży wpływ na dużą władzę, wywierali duży wpływ polityczny na całe regiony Tybetu i tak dalej, ale to już przeszłość, bo ten karmapa w ogóle tego nie chce robić. To przepadniemy w ten sposób. Więc w tych rejonach często jakby narzekano na to, co Micio Dorje robi i dlaczego nie wzmacnia jakby pozycji Kagyu. Jeden z tych opatów jakby zaprosił Micio Dorje do klasztoru i nakłaniał go, że powinien wybudować drugi nowy klasztor. Wszyscy nomadowie się tutaj będą zbierali, będziemy mieli wielu mnichów i tak dalej. Będziemy mieli 10 000 mniszek i mnichów i tak dalej, i tak dalej. Więc ale oczywiście Micio Dorje znowu jakby powiedział nie, że nie jest tym zainteresowany, że w ogóle rozwijanie klasztorów i wpływów nie interesuje go w ogóle. Jak mówiłem wcześniej, Micio Dorje udał się do królestwa Jiang, gdzie gdzie Micio Dorje tam, przebywając tam też nie przyjął Więc Micio Dorje często wspomina, że w jednym z zapisków mówił o tym, że w zasadzie możliwe było to, żeby przybyć żeby założyć tam siedrę, albo przenieść się do innej siedry i tam na przykład 500 mnichów bardzo szybko jakby przeszło do szkoły Kagyu, do tradycji Kagyu i było to bardzo możliwe, ale co by to wniosło? To byłoby bezsensowne.
Potem, kiedy Pało Cudrak-Tręgła przyszedł zobaczyć się z Miciodorze, w tym czasie było 30 różnych ladrangów. W różnych miejscach w Tybecie, w różnych klasztorach. Kiedy Więc Miciodorze jakby okroił te wszystkie labrangi jakby do minimum, że Więc Miciodorze jakby kazał im wszystkim się spakować i zamknąć te wszystkie biura, ale nie rozumiem dokładnie o co chodzi dalej. Więc 대바 연기 감소올이야 돔조로 연기 망부시위 할때 될라 마시오세 되는 까마보 코랑기 오늘 전에 지금 딱 예급으로 춘춘인데 가라서 공부 들어봐 공부디 차상로 까마비 슈섭지 까마비 데미세르 사도 될라 마시오세 왜 의상을 앞에서 되네 의상도 야고도 스타 대바의 시라민도 저바 시라민도 Była też taka dyskusja pomiędzy Miciodorze i jego asystentami, gdzie asystenci bardzo chcieli, żeby Karmapa został w Kamie, ponieważ było tam wielu ludzi, wielu sponsorów, którzy ich wspierali. Karmapa wolał jechać do centralnego Tybetu, gdyż tam bardzo niewielu ludzi bardzo wielu ludzi traciło wiarę w Dharmę i potrzebowało jakby takiego wsparcia, dharmicznego wsparcia i Miciodorze uważał, że tam powinien się udać. Natomiast jego asystenci mówili, że tam nawet nie dostaniesz dobrego jedzenia, tam nie mają nawet soli, nie mają drewna, tam jakby zatrujemy się tam tylko po prostu tym, co tam będziemy jedli. To nie ma sensu. Poza tym nikt nas tam nie zna, nikt nas tam nie będzie tam wspierał i tak dalej. Ale Miciodorze uważał, że ale właśnie dlatego tam powinniśmy się udać. Bardzo często też było tak, że Miciodorze wszystkie dary, które otrzymał, oddawał innym z powrotem. Więc bardzo wielu jakby zarządców Garcienu narzekało na to i mówiło mu, że my nie mamy co jeść, nie mamy co do garka włożyć, a ty rozdajesz te wszystkie rzeczy i tak dalej. Więc w pewnym sensie Miciodorze mówił o sobie, że ja nigdy nie byłem w stanie niczego zgromadzić, ani niczego zbudować. Nie miałam takiej karmy, nigdy nie miałam takiej zasługi. I to w pewnym sensie było dobre, ale z drugiej strony to wynikało też z tego, że Miciodorze widział jakby bezsensowność tego rodzaju zadań. Nie chciał się w nie angażować. Miciodorze uważał, że jeżeli zaangażujemy się w dobre życie i będziemy przynosić pożytek innym, to również pomoże nam w tym, pomoże nam to i w tym życiu, nie tylko w przyszłym, ale również w obecnym, wobec czego nie chciał się angażować w nic innego. Za czasów Ciedreka Gyatso Garcien był naprawdę wielki. To było naprawdę wielka społeczność, bardzo wpływowa.
I był bardzo wpływowa zarówno darmicznie, jak i politycznie. I ludzie uważali, że za czasów Mieciodorze wszystko to zostało zmarnowane, wszystko zostało stracone. Że pozwolił się temu zmarnować. Ale z drugiej strony, jak się przyjrzymy temu, jakie decyzje podejmował Mieciodorze, to on naprawdę działał zgodnie z tym, co jest zapisane w Dharmie, to co I Mieciodorze też miał takie bardzo silne przekonanie, że to, co robi, jest słuszne. I naprawdę oddał się tylko i wyłącznie Dharmie. Nie oddawał się odbudowaniu pozycji, ani klasztorów, ani gromadzenia bogactw, ani gromadzenia wpływów. Tylko po prostu zajmował się dharmą i oczywiście owoce jego czynów to jest dharma, którą po sobie pozostawił. Jest to na tyle, więcej po przerwie. Teraz przejdziemy do 6. strofy dobrych czynów, do 6. dobrego czynu. Ale zanim go zacznę omawiać, zanim ją zacznę omawiać, tą szóstą strofę, za czasów XVI Karmapy byli Kempo w Rumteku. I kiedy ja przybyłem do Indii, to ja również był to w Rumteku, jakby siedrą w Rumteku zajmował się Khenpo Tsultrim Gyatso Rinpoche, od którym ja również otrzymałem wiele nauk dotyczących tekstów filozoficznych, który przekazał wiele nauk. Wiele nauk również o pieśniach Milarepa i jutro są jego urodziny, więc Rinpoche kończy już 86 lat i w związku z tym chciałbym skorzystać z tej okazji, aby żył długo, aby wszystkie jego życzenia i intencje się spontanicznie spełniały i abyśmy my wszyscy jego uczniowie abyśmy wszystkimi działami, abyśmy wszyscy jego uczniowie ciałem, mową i umysłem, wszystkie nasze działania, ciała, nie umysły były zgodne z dharmą i z intencjami swojego lamy. I jego świątobliwość też wyrecytował krótką modlitwę o długie życie Khenpo Tsultrim Gyatso Rinpochego. Więc teraz przejdziemy do tej strofy, 6. strofy. Zgodnie z komentarzem, ta 6. strofa jest jakby ostatnią w części takiej wstępnej, o tym jak Mieciodorze wkroczył na ścieżkę Dharmy.
I ona brzmi tak. Poza prawdziwym opiekunem 3 klejnotami nie podkładałem ufności w żadnym schronieniu. Klejnoty znają wszystkie radości i smutki. Nie oglądałem się i nie liczyłem na nic innego. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. 다 되래야 야 미기도 지 남탈라 라베 치当然说这没看些个这产地个传达么这边呢，那就是说是这社会个碰撞着吃个的， Więc tutaj w swoich instrukcjach do historii wyzwolenia, nie wiem, czy dobrze tłumaczę ten tytuł, ale tak mniej więcej, Micio Dorje tłumaczy, że niektórzy ludzie mówią, tłumaczą nam, że jeżeli przestaniemy się zajmować jakby sprawami życia doczesnego, tego życia, to staniemy się bardzo biedni i bardzo, bardzo ubodzy i nie będziemy mieli nawet nic, co by mogło podtrzymać nasze ciało i umysł w dobrej kondycji. Ale z drugiej strony Micio Dorje mówił, że jeżeli tego nie zrobimy, jeżeli nie odsuniemy od siebie tych wszystkich działań, to nie będziemy mieli, to nie będziemy mieli żadnego szczęścia i żadnego dostatku w przyszłym życiu. Nie tylko, że one nie przyjdą w tym życiu, ale też i jak przyjdą, to znikną bardzo szybko, ale też nie możemy liczyć na żadne szczęście w przyszłym życiu. Szczęście nasze zazwyczaj wypływa z tego, że zaczynamy siebie chronić przed cierpieniem. Kiedy siebie zaczynamy chronić przed cierpieniem, to owszem, odczuwamy trochę przyjemności, ale z drugiej strony powoduje to duże cierpienie u innych. I musimy o tym zawsze pamiętać, że często nasze szczęście wywołuje u innych cierpienie. Jest związane z czyimś cierpieniem i czyimś bólem. Wobec czego my jakby jesteśmy skażeni ignorancją, nie rozumiemy bardzo podstawowych rzeczy. Tylko 3 klejnoty to wszystko rozumieją i to tylko 3 klejnoty są w stanie pokazać nam, co jest dobre, a co złe. Na przykład 3 klejnoty tłumaczą, że tak działa prawo karmy, tak działa przyczyna i skutek i tak dalej. Kiedy to zrozumiemy, to wtedy rozwijamy bardzo dużą pewność, bardzo duże zaufanie do 3 klejnotów. I to zaufanie poprowadzi nas przez całe życie i przyniesie nam również pożytek w życiu przyszłym. Dlatego najlepiej po prostu odsunąć od siebie wszelkie nadzieje i aspiracje na jakiekolwiek szczęście w tym życiu. Po prostu działać tak, jakbyśmy tego nie oczekiwali, jakbyśmy tego nie oczekując, nie wymagając tego teraz. W pewnym sensie to, że porzucamy jakby tego rodzaju nadzieję i że zaczynamy dbać o swoje przyszłe życie, to jest jakby wypływa z pewnej życzliwości 3 klejnotów, prawda? To jest tak naprawdę sedno przyjmowania schronienia, jakby istota przywiązania schronienia. Przyjmujemy schronienie dlatego, że widzimy, rozumiemy, że nie jesteśmy w stanie, że nic innego nie jest w stanie jakby być dla nas schronieniem, nie udzielać nam schronienia. Widzimy, że 3 klejnoty są nieomylne. Po jakimś czasie przyjmujemy schronienie w 3 klejnotach, dlatego że widzimy, że nic tak naprawdę nie jest w stanie
ochronić nas przed naturalnymi kataklizmami, przed posiadaniem wrogów i przyjaciół, przed chorobą, przed śmiercią i tak dalej. W zasadzie i w związku z tym tylko nauki trzech klejnotów są dla nas pomocne. Robienie czegokolwiek innego, przyjmowanie schronienia w czymkolwiek innym jest po prostu nielogiczne i schronienie w trzech klejnotach jest w zasadzie jedyną formą opieki, jakiej możemy zaufać. Dlatego Buddha na przykład polecał swoim uczniom, aby porzucali jakby świeckie życie i zostawali mnichami, ponieważ będąc prawdziwym mnichem nie ranimy nikomu nie wyrządzamy żadnej krzywdy. Więc jak ktoś mógłby nas tak naprawdę wtedy chcieć zniszczyć czy nam zaszkodzić? Kto by zaszkodził komuś, kto nikomu innemu nie szkodzi, prawda? Więc tak naprawdę bycie mnichem czy mniszką, wszystkie ślubowania, które otrzymujemy, służą naszej ochronie, Oczywiście są też mnisi, którzy nie porzucają myślenia o krzywdzeniu innych i noszą tylko jakby bardzo dobrze ufarbowane szaty dharmy, ale zamiast medytować w odosobnieniu, nadal myślą o władzy i wpływom. Oczywiście, że w takich mnichach nikt nie będzie chciał przyjmować schronienia, prawda? Nic dziwnego, że w takich mnichach nikt nie chce przyjmować schronienia. Dlatego bardzo ważne, abyśmy to, co robimy, nie tylko robili tak tylko teoretycznie, ale też naprawdę wprowadzali w życie i sprawiali, by ta praktyka, którą wykonujemy, była naszym autentycznym doświadczeniem. Wówczas będzie to ochrona dla nas w tym życiu, jak i przyniesie to pożytek w przyszłym życiu. Więc to by było chyba na tyle. Jutro, pojutrze mamy wolne. Mamy 2 dni wakacji i potem będziemy kontynuować nauki. Więc tak jak wspomniałem wczoraj, obiecałem omówić życie w wielkim obozie, więc postaram się do tego przygotować i te kilka dni spędzę na przygotowaniu, na przestudiowaniu tego tematu, więc no, na dzisiaj to już wszystko.